umntu oziphakamisayo. Ayikhange ikhethe wasenkonzweni okanye wasenkonzweni, ithe wonke umntu etheni? Oziphakamisayo. Wothotha, ozithobayo ophakanyiswa. Ibe-includa bonke abantu le verse, but lena ngoku ithi kwamkele umoya wokuthobela, ichaze abantu batheni abanaye umoya oyingcwele. Amen. Haleluya. Amen. So kufuneka sifunde into yokuthini, sizithobeni. Haleluya. Amen. Sizithobe. Haleluya. Amen. Sithobekeni. Haleluya. Amen. Sifunde isimilo sokuzithoba. Haleluya. Amen. Enze umoya oyingcwele, umoya okhupha umoya wokuthobeka uhlale ngaphakathi kunathi. Haleluya. Amen. Ngolo hlobo sithatha ipromotion. Amen. Haleluya. Amen. Sithatha ukwenyuselwa. Haleluya. Amen. Njengoba sizokwamkela umoya wokuthobeka namhlanje, uThixo yena usinika umoya woba asiphakamise ngokwakhe, but kufuneka uqale utyale ukuze uhlume. Amen. Haleluya. Amen. Nembewu ayizusuke iphume abihlala khona izityalo ngokwayo phaa emasimini. Haleluya. Amen. Ifuna umntu ozayithatha imbewu ayamkele kuye ezandleni zakhe. Haleluya. Amen. Njengomoya wokuthobeka kufuneka siwuthathe ube kuthi. Haleluya. Amen. Emva koko siwutyale apho sikhona, sizithobe thina. Haleluya. Amen. Emva kokuthi xa uthini? Ohlomisa. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba xa utyala emakhaya ulinda zeentsuku zibe sixhenxe, awuyazi uba ngubani bentshulisa laa mbona phaa, awuyazi uba yintoni ibanga laa mbona mawuthini, mawenyuke phaa. Unyuke. Haleluya. Amen. Wena uphelele uba ulime, ulungise umhlaba kube rayithi, ufake imbewu enye nenye, eyo ngxaki yakho. Amen. If uhlumile, uhlumile. If awuhlumanga, awuhlumanga. And awuzubala, awuzublame mntu. Haleluya. Amen. Ufaka umbona, uthi uzohlumisa ngokwakhe. Haleluya. Amen. That is why izwi lakhe lithi ndikunika igunya, amandla okuba utshabalalise, utyale, ukhulise, uvune phaa. Kodwa umntu ozohlumisa ngubani? uYesu Yesu Kristu. Kristu. Haleluya. Amen. So akhona amandla okuhlumisa asuka kubani? KuThixo wethu. Amen. Masiphakame sime ngenyawo. Haleluya. Amen. Kanti phenye ifundisa kweli xesha ngoku.